Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгада айлшаар Буряад Уласаймнай мэдээжэ дуушан Болот Бадмаев ерээд байна. Сайн байна, Болот. Сайн байна. Мэндэ амар. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Зай, мүнөө нэн түрүүн гээд дүтэ танилсажа, өөр тухайгаа нэгэ хөөрөөд үгыт. Ямар нютагаймта, хаана үндыһэмта, эжы абантнай хэн болоно гээшэб гэжэ. Би өөрөө Хонгоодор, Захаамин аймагай. Тиигээд эжы мүнөө Ёнгорбой һуурида Захаамин аймагай һуудаг. Абам уже үгы, 95 ондо уже. Минии үшөө албандаа байхадам. Тиигээд өөрөө дуушан би, дуу дуулаха дуратай. Тиигээд дуушье өөрөө зохёодог би. Болот Бадмаев гэжэ нэрэтэйб. Тиигээд энэ дуунда бага наһанһаа дуратай байһан гүт? Эгээн түрүүшынхиеэ һанахадаа, би нэгэ нулевой класста һананаб. Манай школой хажуудамнай мастерской байгша һэн. Тэндэһээнь ошоод, үхибүүдээрээ байгаад, манда дуу дуулажа үгыш даа, дуулажа үгыш даа гээд лэ манайхин одноклассникууд просили. «Орлёнок» помню. «Орлёнок, орлёнок, лети выше». Нариихан хоолойгоор, тэрэниие помню. Тиигээд һүүлдэнь юумэндэ даа дуугаашье болёод, брейк-данс болоод, хатаржа эхилээб, залуу байхадаа. Но сальто-мальто, тэрэ времядэмнай тиимэ үе байдаг гэжэ һэн, нэгэ Индиин кино хараха барихабди, наншалдахабди өөдэ хорондоо, ха. Тиижэ байжа, Брюс Ли, Джеки Чан хаража байжа, тиихэдээ тэрэ юун байгаал даа, акробатик яалай һайтай байгаа гээ. Тиихэдээ юундэ ороод лэ, робот боложо, түрүүшынхиеэ телевизорээр хараад, тэрэ үе соол болоно ха юм даа. Тиихэдээ юу хараад лэ, һажаагаад лэ, хатарха дуран хүрөөд лэ. 15-тай болотороо хатаржа ябааб. Тээ, дуулажа ябааб. Гитара доро. Гитара доро тиихэдээ Виктор Цойн дуунуудые ехэнхинь дуулажа ябаал даа. Тиигээд монгол дуунуудые баһа, монгол дуунуудые ехэ яагааб. Бага наһанһаа кассетэ табяад лэ. Һонирхообди. А гитара дээрэ хаана наадажа һураабта? Гэртээ. Гэртээ расчёска баряад, түрүүн иигээд һурагшам, иигээд бой. Тиигээд иимэ бэлиг танда хэнһээ ерээб, магад, гэртэхинтнай баһа дуулдаг, хатардаг? Эжы минии залуу байхадаа, үхибүүн ябахадаа, наймадахи классай басаган ябахадаа Индиин хатар хатардаг байгаа. Энэ ехэ манай театр опера балет соо ерэжэ хатаржа, юу, түрүүшын шан хүртэжэ. Тиихэдэ хэн байгаал даа, балерин хэн бэ даа? Это, Сахьянова. Она вот именно, юу, өөрыгөө хубсаһа үгэжэ байжа, сцена дээрэ гаража. Тиихэдэнь манай мама хубсаһаа мартаад ерэшэһэн байгаа. Тиихэдэнь Сахьянова хараад, ну, хатарынь хараһан байгаа, мастер-класс үгэһэн байгаа. Тиигээд тэрэ ямар восточный, ямар хатардаг байһан, тэрэ хубсаһаа үгэжэ байжа яадаг һэн. Тэгээд эжыһээм, наверное, тээ, эжым дуугаа дуулаха, тээ, залуунай папам тоже дуу дууладаг, шүлэг бэшэгшэ байгаа. Физик, математикын багша. Тиигээд танай мүн тиигээд дуулаад ябадаг байһан гүт, али магад ямарта дуунай һургуули юумэ гараһан гүт? Үгы, дуунай һургуули бидэ гараагүй. Һүүлдэнь, но, юун гэхэ юм даа. Залуу ябахадаа тэрэ музыкальный колледжшье, институт культурдашье иигээд һуража туршаад, тиигээд лэ дүүргээгүй. Но, тиигээд мүнөө өөрөөн лэ дуу зохёогоод лэ дуулаад ябадаг хүн би. А Захааминда һурадаг байхадатнай, тэндэтнай баһа иимэ ородоор хэлэбэл, музыкальный кружок юумэн байгаагүй гү? О, тэрэ 15-тай, ну, 2 жэл, наверное, сэхынь хэлэхэдэ, манда багшанар ерэдэг һэн, хореограф багшанар Улаан-Үдэһөө. Манай сельский клубта, тиихэдэ тэрэ кружокто ябагшам. Хатарай гү? Хатарай. А дуунай тиижэ байгаагүй гү? Үгы, дуунай үгы, бидэ эгээн түрүүн тэрэ монгол дуунуудые юун дээрэ дуулаад лэ, һүүлдэнь 90-ээд оноор тэрэ юун бии болоо гэжэ. Тиихэдэ Виктор Цойн дуунуудые бидэ һажаагаа залуушуул тэрэниие дуулажа байгаабди. Тиигээд һүүлдэ саашаа 18-тай болоходоо албандаа, армида ошоод гээл даа. 20-той болоод ерэнэ, 20-той ерээд, тиигээд эндэ Захааминда отдел культурада хүдэлөөб. Баһа дуушангаар. Ну, өөрын һургаал. Тиигээд потом музыкальный училищедэ эндэ һуража, ой, юун, культпросветучилищедэ һуража байгаад, школа эстрадного вокала гээд. Ну, халтана хахад жэл соо һураам, хэн, Лариса Николаевна Санжиевада. Тиигээд хэн, Шоболов Александр Сергеевич гээд хүн байһан багша, вокалай. Тэрэ хүн азы табижа үгөө гэхэ юм гү даа. Хайшан гээд зүбөөр дуулахаб, хайшан гээд хоолойгоо барижа һурахаб гэжэ, тиимэ халтанаг заахан заадаг һэн. Тиигээд энэ зохёохы замтнай саашадаа яагаад хүгжөөб? Тэрэн нэн түрүүн альбом, так, альбом гаргаһан урид, так, 2000 ондо, 2003 ондо юундэ гарана юм даа, Сагаан һарын улас хоорондын дуунай конкурс, урилдаан. Эндэ Улаан-Үдэдэ болоо. Улаан-Үдэдэ болоо, аха. Тиигээд тиихэдэ финалда гаража, ну, хүгжэмшэдэй, тэрэ зохёодог хүнүүдэй «За лучшую авторскую песню» гээд номинаци хүртөө һэм би. Тэрэнэй һүүлтэл тиигээд лэ саашаал удаадахи дуунуудаа дуулаад, эндэ тэндэ выступалаад лэ. 2007, 2008 ондо, 2007 онһоо эхилнэб би, тээ, альбом гаргажа. 2008 ондо гараа. Түрүүшын альбом. Аха. Диск. Аха. Юун гээд нэрэтэй байһан бэ? «Хүмүүн боложо түрэхэдэм». Досоонь хэды дуун ороо юм? 12 дуун. 12 дуун, тиигээд, ну, ничего, һайн, гоё альбом болоол даа. Монголдо бэшүүлжэ байжа, хагад фонограммануудые эндэ бэшүүлжэ байжа. Тиигээд манайш тэрэ үедэ хомор байгаа же, фонограмма дабаа гээд, тиигээд мүнөө шэнги интернет соо ороод лэ, иигээд лэ хэжэхээр бэшэ. Интернет соо дуунуудые олжохо гэжэ тиимэ. Такого не было шүү дээ. Мүнөө хүнгэн юм ааб даа, гоё. Тэрэ үедэшни фонограмма заказ хэхэ гээшэ целый ажал. Энэ альбом гаргахын тула, альбом гаргахамни гэжэ иимэ бодол хаанаһаа бии болоһон байгааб? Мэсэхын хэлэ, һананагүйл даа. Альбом гаргахам гээд лэ. Но альбом гаргахал һанаатайл ябаад, тиигээд залуу ябаа, тиигээд лэ дуулахал дуратай, тиигээд альбом гаргаха байна. Тиигээдшье манай үе тиигээд альбом гаргаха гэжэ нэгэ тиимэ яһала юун байгаа же. Һонирхолтой. Но, һонирхолтой, тиимэ нэгэ тэмдэг табиха гэхэ юм гү. Тэмдэг табяад лэ, түсэб табяад лэ, спонсорнуудые бэдэржэ байжа. Агитационный концерт юумэндэ хабаадалсаад яагаад. Тиихэдэ альбом гаргахадань баһа ивент хэгшэд гэхэдэ, манай Захаамин аймагай Сагаан гэрэй дарганар туһалаа һэн. Ехэнхинь хуу. Тиихэдэ та тэрэ соёлой байшан соо ажалладаг байгаагта али уже? Уже болёод байгаа, уже Улаан-Үдэдэ байгааб. Тиигээд энэ улас хоорондын дуу бэшэгшэдэй мүрысөөндэ түрүүшын һуури эзэлһэн би гэнэт, аха. Энэ дуу бэшэжэ эхилхэ, хэды наһатайһаа дуу бэшэжэ эхилээбта? Түрүүшын дуун «Гансаардалга» гэжэ дуун эгээн түрүүн гараал даа. Тэрэмнай 97 ондо. Тиихэдэ би соёлой байшанда хүдэлжэ байхадам, манай Захааминай тэрэ тамирай талаһаа Васильев Сергей Иванович гээд тэрэ хүн бии юм. Тэрэ хүн юунэй, боксын талаар, ну, ехэ бидэ нүхэсэжэ байгаабди, тиигээд мүнөөшье болотороо уулзахадаа мэндэ хэлэгшэбди даа. Тиигээд тэрэ хүн намайе Улаан-Үдэ абаашаад, эндэ юун болохонь гэжэ. Бакалин Николаевич Балерион байдаг лэ. Тэрэ хүнэй 60 жэл боложо байгша һэн. Тиихэдэ ерэжэ эндэ манда юун дээрэ, банкет дээрэ дуу дуулажа үгыш даа гэжэ. Тиигэжэ байсараа банкет дээрэ дуу дуулаад лэ, нэгэ дирижёр байгаа. Тиигээд тэрэ дирижёрум хараад, ехэ һайшаагдаа юм гүб даа, яагаа юм бэ. «Песни года» гээд тиигээд боложо байгша, 99 ондо болоно ха юм даа. Тэндэ ерэжэ намайгаа радио соо түрүүн запись хээд, һүүлдэнь гитара доороо эгээн түрүүшынхиеэ тэрэ театр оперы, балет соо гитара, нэгэ улаан гитара помню. Баряад, өөрөө улаан рубашкатай, по-моему, гараад лэ дуулагша һэм бэлэй даа, тэрэ «Гансаардалга» гэжэ дуугаа. «Гансаардалга» гэжэ дуу зохёоходоо баһа тэрэмнай удхань гэхэдэ, би өөрөө үншэн бэшэ, минии аба үншэн байгаа, аба тухай. Абадаа зорюулжа, тэрэ албанһаа ерээд байхадаа, яагаа юм даа. Албанһаа ерэхэдэм абам үгы байгаа һэн. Тиигээд тэрэ хүнэй зорюулжа тиимэ дуу зохёохо байна гэжэ һанаандам ороод, тиигээд үгэниинь баһа би гансаараа бэшэ, ахайтаяа зохёоһон. Ахайм Аламжа гээд нэрэтэй. Тэрэ хүмнай мүнөө Верхняя Берёзовкада баһа юугээр хүдэлдэг. Һиилээшэн, модоор юумэ һиилэхэ, бариха уран гартай. Абайгаа талые яагаад лэ ябадаг хүн. Тэрэ хүнтэеэ хоюулаа тэрэ үгыень зохёогоод лэ. Тиигээд лэ шимни тэрэнээ дуун болгыш даа, саашань гаргыш даа гээд лэ. Тиигээд хүгжэмынь өөрөө хуу зохёогооб. Тиигээд, ну, абадаа лэ зорюулагдаа даа. Хүгжэмынь энэ гитара доро зохёоһон болоно гү даа? Тиихэдэ, но, гитара доро һуугаад лэ зохёодог һэм би. Аха. Ямар һонин гээшэб, энэ һургуули юумэ ехээр гараагүй, өөрөө хуу гээд зохёоно гүт, аха? Бидэнэй ноото юушье мэдэхэгүй лэ, сэхынь хэлэхэ. Аха. Өөрөө. Тэрэл дуугаа манда гүйсэдхөөд үгыт даа, нэгэ юм, дабталга, куплет хоёрынь. Дулаахан зунай үдэшэ дуулажа һуунал гансаараа. Хасар дээгүүр мэлмэрүүхэй халтарнал даа дуран соогоо. Алимши эжы, алимши дабам, асуудал, гансал асуудал. Оо, ямар гоё гээшэб даа, һайн даа. Тиигээд мүнөө гээд байхада хэды дуунуудые бэшээд байнабта? Ой, тоолоогүй лэ, хэды юм бэ. Тээ, түрүүшын альбом 12 дуун байгаа. Тэрэнэй һүүлдэ нилээн дуунууд зохёогдоод, зариманиинь гараашьегүй, нара хараашьегүй, тэртээ хэбтэдэг. Тиигээд саарһан дээрэ гараха, гараха, гараха гэхэм гээд лэ. Тиигээд лэ тэрэмнай заяандаа хүрэнэгүй пока. Но, гаранаб даа, аалиханаар. Гарахал, дүүрэн дуунууд бии л даа. Тиигээд энэ зохёохы баһа замдаа үшөө ямар бэ даа мүрысөөн юумэн, ямар бэ даа ехэ түсэлнүүд юумэндэ хабаадаһан байна гүт? Так, хэды ондо, так, 2003 ондо эндэ, республикада байхадаа яагаа һэм би. 2008 ондо баһа «Звёзды Белого месяца» гээд хабаадалсаам. 2011 ондо «Мелодии Саянских гор» гээд Тывада болоһон. Тэндэ гурбадахи һуури лауреат болоһон. Тиигээд 11 ондо тэрэ жэлдээ Казахстан даржа һэм би. Тэндэ ошоод, где-то зуугаад участнигууд байгааб даа. Хуу, ну, элдэбын газарһаа ерэһэн байгаа, харин гүрэнһөө, Монголһоо байгаа. Тиигээд 20 хүн финалда гараа һэмди. Тиигээд я в том числе. Тэрэ 20 хүнүүдэй юун соо орожо, баһа өөрынгөө дуунуудые дуулажа, тиигээд нэгэ Шамия Калдаяков гэжэ тиимэ ехэ, Казахстандамнай тиимэ композитор байһан байна. Тэрэ хүнэй ехэ шанда хүртөөм. 11 ондо. Тиигээд дахин, тиигээд конкурс дахин ехэ яагаашьегүй лэ даа, тиигээд болёод лэ. 10 ондо эндэ Алтарганада яаха юм биб даа, үшөө. Алтарганын, 2010 ондо Алтарганын юун болоһон, урилдаан болоһон, филармони соо. Тиихэдэ хабаадалсаха юм гү даа, үгы гү гэжэ бодожо, бодожо, үзэел даа гээд лэ. Тиигээд ошоод лэ, «Талын дуран» гэжэ дуун байгша һэн гү. Тэрэнээ дуулаад, баһа гурбадахи шанда хүртөөд. Тиихэдэ манай Министерство культуры гэһэн хүдөө Добрынин гээд байгша һэн. Тэрэ хүн тиигээд гарынь баряад лэ: «Ну чё, Булат, вперёд, защищать родину Монголию», — гэжэ гарынь баряад лэ. 2020 ондо Москвада «Золотая лира» гээд тиимэ, Тургеневэй нэрэмжэтэ. Тэндэ хабаадалсахадаа гран-при абааб. 20 ондо, мүнөө, вот, хэды жэл болжо, 5-6 жэл болжо байна уже. Ехэнхинь бидэ мүнөө ганса түрэ найраараа гээд лэ хүтэлэгшэн болоод, ведущий болоод лэ ябадаг хүнби. Дуугаа, тиигээд, ну, эгээл ехэнхинь дуугаа дуулаад лэ. 22 ондо нэгэ томо, томо гэхэ юм даа, нэгэ «Баран на корове» соо нэгэ концерт хэжэ һэм. Тиигээд тэрэ зон манай яаха гээшэ, поддержка хэхэ манайхин хуу ерээл даа. Ну, бүхы, ну, ганса манай район бэшэ, бүхы аймагай. Тиигээд баһа энэ эжытнай энэдхэг хатардаг байгаа гэжэ хэлээ һэмта, тиимэһээ та баһа энэ энэдхэг дуунуудые дууладаг байнат даа, индийскэ дуунуудые. Тэрээнһээ боложо гү? Танцор диско тиигээд яадаг. Дууладаг. Харадаг байһан тэрэ юу? Ой, бидэшни үхибүүн ябахадаа хуу Жимми ажаа болошоод лэ, клубһаа газаа гараад лэ, хүлдэн лэ дүм, дүм, дүм. Жиммигээ зүрилдэд лэ. Тиигээд дуулаха гэжэ бидэ ехэ яагаа тии. Тэрэ, видимо, уже тэрэ досоо үлэһэн байгааб даа. Тиигээд лэ мүнөө тиигээд тэрээн дуулахада тэрэл онойгоо хүнүүд ехэл. Тэрэ үеын хүнүүд ажаа мажаа гэхэдэ сразу же ойлгоод байдаг. Гараад лэ уже ажаа мажаа хэхэ тии. Гоёб даа. Гоёл даа. Мүнөөшье хүрэтэр актуальна. Тэрэ дуунтнай. Мүнөө тиигээд попурри дуулаад ябадаг гурбуулан. Горо Кина, Аяма Диско и Зуби гээд гурбуулан яагаад лэ. Эгээл мэдээжэ дуунууд. Эгээл тиимэ, но хит болонхой, улас хоорондын международный хит гээл даа. Тиигээд урдаа, мүнөө ямар түсэбүүдые табинабта, ямар түсэбүүдтэй байнабта? Мартын 8-да, именно яг мартын 8-да улас хоорондын эхэнэрнүүдэй һайндэр, таниие баһа с наступающим. Һайн даа. Ерээрэгты. «Очаг» кафе соо, тиимэ юун гээл даа, сай уулгаан болохо. Тиигээд бидэ дуугаа дуулахабди, наадаяа наадахабди. Хатаршад байха манай городой. Танцевальные коллективы нашего города гээл даа. Тиигээд дуушад, би гансашье бэшэ. Хажуудам минии ехэ найз, дүү хүбүүн Чингис Пурбуев байха. Тэрэ хүмнай ехэ мэдээжэ хүтэлэгшэн, бүхы энэ манай буряад арад зоной түрэ найр хүхөөд ябана ха юм даа. Тиигээд хоюулан дуулахабди, хатархабди. О, юу, хатархабди гэжэ. Хатаржа байжа дуулахабди. Хатаржа байжа дуулахабди, ха, но. Тиигээд нааданууд байха. Һээр шаалган баһа нэгэ эрэшүүлэй хоорондоор һамгадуудтай, эхэнэрнүүдтэй гэжэ байжа, харуулжа байжа, ха. Тиимэрхүү юумэ үнгэргэхэ. Мүнөө тэндэ нэгэ гүйсэдхэхэ нэгэ багахан дуу баһа яагаад наадаад үгэхэ. Очарована, околдована, с ветром в поле когда-то повенчана. Вся ты словно в оковы закована, драгоценная ты, моя женщина. Но гэхэ мэтэ гээд мартын 8-да ерээд, бүхылынь хуу дуулаад үгэжэ юм би. Зай, һайн гээшэ даа. Энэ танай энэ зохёохы үдэшэтнай ехэ һайн үнгэрхэ гэжэ һананабди, баһал ерэхэлшье оролдохобди булта. Дамжуулгадамнай ерэжэ, энэ өөр тухайгаа иигээд хөөрэжэ үгэһэндэтнай ехэ баяртайбди. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.